Хьахъуратэ Шыхьанчэрый Умарэ ыкъор. Уахътэр тазыфагуми, пэрыохъу фэмыхъоу къыддэгущыӏэн, тыгу тшъхьэ гъэбырсырэу гъогоу къыхэтхыни тызэрэкӏон фаер тщимыгъэгъупшэу къытиӏорэм фэд. Ымакъэ ӏоу, шъхьаихыгъэу, ежь ием игугъу ышӏыни адыгэм идунай къыухъумэмэ, лъигъэкӏуатэмэ шӏоигъоу лъэпкъ зэхашӏэ ин, акъыл куу, чыжьэу кӏорэ нэплъэгъу зыӏэкӏэлъэу лӏэшӏэгъум ехъукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ къытхэкӏыгъэ цӏыф пэрыт. Хабзэр зэхъокӏэу зэблэхъуми, фэдэ цӏыфым ичӏыпӏэ уукъо зэрэмыхъущтым инэпэеплъэу непэ нахьыжъ пэрытым исаугъэт Мыекъуапэ къыщаӏэтыгъ, щагъэуцугъ. А гупшысэ лъапӏэхэр ары Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэу Къумпӏыл Мурат фэдэ хъугъэ-шӏагъэм ехъулӏэу къызэӏукӏагъэхэм апигъохыгъэхэр. Он горел своим делом, делом, был предан ему. А главное, любил Адыгею и свой народ и стремился сделать все, чтобы жизнь здесь становилась лучше. Именно такому человеку доверили первым возглавить только что созданную автономную область. Под руководством Шхангирея Умаровича был дан старт практически всем важнейшим начинаниям в экономике и культуре. Широкое развитие получило общее и профессиональное образование, здравоохранение. Готовились национальные кадры для самых разных отраслей. Республикэм мамырныгъэ илъу, тарихъыу къыдрикӏуар тщымыгъупшу куэдрэ дыпсэунуху, хэдгъахъуэу республикэр нэхъ дахэ хъуу дыпсэунура, Россием и ӏуэхухэр дэгъуэу кӏэкӏыу, и насып къихьу, республикэм япэ республикэу иту хъуами лъэпкъышхуэм япэ диту зэкӏэми ӏуэху тщӏэнхура. Алыхьым псэуныгъэм зэкӏэми къыдитхэ. Хабзэм общественнэ зэхахьэхэм ялӏыкӏохэр, ныбжьыкӏэхэр саугъэтым икъызэӏухын фэгъэхьыгъэ зэхахьэм хэлэжьагъэх. Непэ титарихъ зыгъэпсырэ хъугъэ-шӏагъэхэм ахэуцогъэ ӏофтхьабзэм мэхьанэу зэрихьэрэм тинеущрэ мафэ шӏэжьым чӏыпӏэу щиубытырэм ягугъу къашӏыгъ, зэгурыӏоныгъэм мамырныгъэм къафаджэхэу Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо Совет Хасэм и Тхьаматэу Владимир Нарожнэмрэ народнэ тхакӏоу ӏофшӏэнымкӏэ лӏыхъужъэу Мэщбэшӏэ Исхьакърэ. Къэралыгъошхоу зыщыпсэущтыгъэм сыд фэдэрэ чӏыпӏэ щызгъотыни ахэкӏокӏэн зылъэкӏынэу гъэсэныгъэ лъэкӏ зиӏэгъэ цӏыфым ӏэкӏыб ымышӏэу, мыщынэу, лъэхъаныр къызэрыкӏоу щытыгъэп, псэемыблэжьэу зыфэлэжьагъэр адыгэ лъэпкъым иӏоф инеущырэ маф ары. Хьахъуратэ Шыхьанчэрый къуаджэу Хьащтыку къыщыхъугъ. Тэхъутэмыкъое районым илӏыкӏо куп район тхьаматэр ахэтэу саугъэтым икъызэӏухын къеблэгъагъэх. Ти Шыхьан-Гирие Хьакӏуратэ памятник дахэ фызэӏуахыгъ. Зэрэлэжьагъэр, лъэужэу къигъэнагъэр зэкӏэ тэгъэлъапӏэ, къэтэгъэлъагъо зэрэдгъэлъапӏэ. Ти республикэ ипэ итэу образование илъэс шъищыкӏэ узэкӏэбэжьмэ 22 годым щыхъугъагъэм а ипкъыкӏэ къикӏыгъагъ. Бэ ти республикэ шӏу фишӏагъэ, лъэуж дах къигъэнагъэ цӏыфым. Етӏанэ Дунаим зехыжьым къинми хэфэгъагъ иисториекӏэ. Гущыӏэ ӏаехэр аӏуалӏи, бзэгу ӏаехэр тегущаӏи, илъэужи къэмынэжьынэу джаущтэу Краснодарыр рахыгъагъ, ихьадэ зыдэщылъ чӏыпӏэ тшӏэрэп непэремкӏэ, ау цӏыфхэмэ ишӏагъэр ящыгъупшагъэп, ягъэлъэпӏагъ. Уасэ фашӏыжьыгъ, реабилитировать яшӏыжьыгъ. И непэ мары тэлъэгъу тиреспубликэ иилъэсишъэ отмечать тшӏызэ зэрэдгъэлъапӏэу къэтэгъэлъагъо памятник дахэ фашӏыгъ. Тыгу илъ, тигушыпсэмэ арылъ, тщыгъупшэжьырэп ишӏагъэ. Метрищым ехъу мэхъу саугъэтыр, джэрзым хэшӏыкӏыгъ. Лъэпкъ лӏыхъужъым изэрэщыт, итеплъэ ӏоф дишӏагъ, зэтыригъэуцожьэу тапашъхьэ къыригъэуцуагъ Урысыем изаслуженнэ сурэтышӏэу Шъэукъуй Хьамидэ. Къызэраӏотэжьэу тхыгъэхэм зэрахэтым фэдэу Хьахъуратэм илъэшыгъэ, ипытагъэ, иӏуплъэ, инэплъэгъу закъо къахэщэу ар зыӏапэ къычӏэкӏыгъэ ӏэпэӏасэм къыгъэлъэгъон ылъэкӏыгъ. Сурэт шъхьаӏэу къэнагъэу пстэуми тшӏэрэм тетэу хэт хэхьагъэу ӏукӏагъэми, рыпагэу, тешӏыкӏыгъэ шъыпкъэу щыгъыщтыгъэ хъулъфыгъэ цыемрэ паӏомрэ егъэкӏугъэх. Сыд хъугъэу мыхъугъэми, ежьым къегоони екӏодылӏэщтми, игущыӏэ ымыхъожьэу, ыпэ зэрэригъэхъущтым яшыхьатэу лъэубэкъу ыдзырэм фэдэу Хьахъуратэр мыжъошхом егъэкӏугъ. Къэлъэжъоныр ымыдэу, ынэгу зэӏухыгъэу, шӏэныгъэ шъхьэкӏафэ фэбагъэ горэ къешӏэкӏыгъэу, тшъхьапырыплъэу, тэ тымылъэгъурэ ӏаджи ышӏэу, тащиухъумэ шӏоигъоу, гуфаплъэу къытхаплъэ. Бэ къыбгурыӏонэу щытмэ узэригъэгупшысэу къыуиӏуатэрэр. Хэгъэгу бгъэуцунышъы, зепщэнышъы, зыпкъ ибгъэуцотэ лъэшэу мэхьанэшхо иӏэу сэлъытэ сыдигъокӏи. Шӏушӏагъэу иӏэр бэ, гъэхъагъэу иӏэр бэ. Мары чылэм зыдахьэкӏэ апэ тхьаматэмэ ямыкӏозэ чылэ гъунэм щыригъажьэти сабый цӏыкӏухэу джа фэдэзэ кӏотыгъ. Арышъы, иуахътэ зэрэрагъэухыгъэмрэ зэрэкӏуагъэмрэ ар дэгъоп. Сыда пӏомэ адыгэ ябынджэ къытэпэсыгъэ хъугъэп. Арэу непэ дунаим зыкъызэрихъокӏыжьышъ, зыпкъ къиуцожьи, мары тапашъхьэ къиуцожьыгъэшъы, сэ лъэшэу сыщэгушӏукӏы, хэтрэ цӏыфи гущыӏэм паеджэ мы ӏэгъо-блэгъум къызихьэджэ, урыс къэкӏуам, тэ къэкӏэ, хэгъэгу къэкӏэ, хэт мыр ыӏот, Хьахъуратэ зытӏоджэ, зэкӏэми тибыракъ къэкӏо. Джа сызэрэслъэгъурэр. Зэрэхабзэу къекӏолӏагъэхэм къэгъагъэхэр саугъэтым кӏыралъхьагъэх, гупшысэ зэфэшъхьафхэр алэжьхэу нахьыжъ гъэшӏуагъэм ыдэжь цӏыфхэр екӏущтыгъэх. Лъэшэу тигуапэ непэ мыхэу Мыекъуапэ мы фэдэ памятник къызэӏуахыгъэм президенти зэужэ хэлэжьагъи фэшъхьафмэ тхьаегъэпсэухэу ятэӏо. Адыгэмэ якъин моменты революцием илъэхъаны бо зэшӏуихыгъэ. Адыгэ цӏыфы цӏыкӏу, адыгэ хэшъо цӏыф лэжьакӏохэр лъэшэу дэгъоу щыӏэхэ ашӏоигъоу, бэгъашӏэхэу, насыпашӏохэу непэ шӏоигъуагъэ къыдэхъугъэкӏэ сэлъытэ. Тэри бэрэ фэмышӏэу чылэу ежь къызщыхъугъэм памятник Дом культурэу Хьащтыку дэтым бэмышӏэу дэдгъэуцуагъи ыужыпкъэеу зэӏутхыщт. Тщыгъупшагъэп ыкӏи тщыгъупшэжьырэп. Цӏыфми ащыгъупшэнэу щытэп. Зэужэу непэ щыхьанкӏи ыужыпкъэ итыгъэм тхьагъэпсэухэу ятэӏо. Щыӏэныгъэр лъэкӏуатэ, макӏо. Дунэе еплъыкӏэу охътэ зэфэшъхьафхэм цӏыфхэм алэжьхэрэми зэхъокӏыныгъэхэр афэхъух. Непэ дунаим щыхъурэ-щышӏэрэм бэнэиутэу, гуих-псэхэхэу, ышъэ икӏырэм мытэрэзэу сыд фэдэрэ шапхъэхэми къамыубытэу гъогу пхэнджэу, ежь ичӏыпӏэ закъоу щымытэу къэралыгъо псаухэми афыхахын, агъэкӏодын зэралъэкӏыщтыр тинэрылъэгъу. Чӏышъхьашъом икъопэ пстэуми ащызэлъашӏэрэ цӏыфхэм шъхьафитныгъэ, мамыр, шӏэныгъэ зэфэшъхьафхэм тафэзыщагъэу къытфыхэзыхыгъэхэм ясаугъэтхэр непэ зэщагъакъохэу зэшъхьэзафэ зашӏыхэрэм дэжь Адыгэ хэкум лъапсэ фэзышӏыгъэ Хьахъуратэ Шыхьанчэрый исаугъэт тэ тадэжь къыщызэӏуахы. Ащ къыгъэлъагъорэр зы, джырэкӏэ тызыхащагъэ зэпэуцужьхэм афэдэ къэмыхъуным фэшӏ уиакъыл, уигупшысакӏэ зэтемкӏукӏыным пае зэщымыкъоу къэнэн фай лъэпкъым ихъишъэ, ар зыгъэпсыгъэхэу зищыӏэныгъэ нэмыкӏхэм афэзгъэхьыгъэ-афэзгъэтӏылъыгъэ лӏыхъужъхэм ятхырэ лъытэныгъэр. Тызыгъасэу, тызэтезыӏажэу тызыпӏурэ шапхъэ инхэр, ары гъогоу хихырэр зэкӏурэр ыпэ илъым егупшысэу шӏум, дэхагъэм факӏорэ цӏыфым.